hangsin maibu, sipe sabu phai, jamse ngolak, chai he naulan chingne, hangsin maibu. Ami khan etu huni pai ase. Ami khan bishi asurit la kotha ase etu. Kiman dangor kotha ase, kiman bhal kotha ase. Eki logor te thaki kena sathi khan, eki logor te buhi kena Isor la kotha koi kena, nohole Isor ke pray kuri kena, youth khan, youth la service te, youth church te, nohole church te jai kena etu kotha huni kena, ekjon ekjon ke Isor la kam kuribole toh kun bi sharing nokure, ena nathakibo lage. Etu kotha huni kena, eki logor te mon mili kena, khali biya kam kuribole ekla nohoi kena, biya rasta te birabole ekla nohoi kena, logor te mili kena, church te jai kena, Isor la kotha koi kena, ami khan thakibole la, ekbar toh etu bi bhabna kuribo lage. Youth ajikali la chokra chokri khan ke koa ase. Yate aro koi ase, pai kai yong wan pa de, ni non dok. I sausan palan a sei, i khimching me, wangnyak me, auyan sausan nang. Khong kim, yate ena koi ase. Ami khan ahibi, chokra chokri khan, tai ke Isor ke dhanyabad dibo, tai ke naam ucha kuribo, tai la kam kuribole, aro tai la church te kiman manu andhera kuri kena, tai la kam kuribole andhera rasta te birai na thaka khan, ami khan sob mon mili kena kam kurise koile toh andhera te nathakibo. Light bhal jula jaga te kam kura nisna ami khan mon mili kena kam kurise koile ena kam kuribo paribo. Kunba toh church te bishi jai, kunba toh Isor la kam bishi kore. Hoile bi etu la back side te hase. Etu manu Isor la kam kuri ase. Ekdam jana manu nisna. Ami khan manu kile age te najai koile etu karne age te najai. Yate history ekta te Bible te kotha kuri ase. Dun manu hoi kena ki karne mon dukh te bohe? Etu apni khan example ekta huni sabi. Dun manu hoi kena ki karne mon dukh te bohe? Dun manu ki karne mon dukh te bohe? Etu la moi explanation kuri ase. Dun manu Isor ke ten tithes nade, Isor ke pray nakore, bhikhari manu ke, gorib manu ke, dukh manu ke tai madad nakore na. Etu karne tai la dun hua toh meaning nai toh. Tai bimar hoi kena, ki ki hoi kena, accident hoi kena, bishi mon dukh te thake. Dun manu hoi kena, dukh te, mon dukh te kandi na thaka lab toh, bhikhari manu na ami khan nisna dukh manu hoi kena, Isor ke jani kena khushi ba thaka etu hi dangor ase koa toh ami khan huni pai ase, ami khan jani ase. Ki karne koile, ekdam dun manu hoi kena bi Isor najanise koile ki hobo? Poisa wala hoi kena bi Isor najanise koile ki hobo? Etu toh eku faida nai. Etu karne apni poor family la bacha ekta ase, ami bi poor family ekta bacha ase toh, chokra ase toh, hoile bi Isor ke pray kuri kena, Isor ke kotha kuri kena, Isor ke mangise koile toh eku nakhaile bi shanti ekta ase. Khali bhat aro sabji bhat ekla khaise koile bi etu bi bishi dangor blessing ase. Tai ke khushi pai na kotha kuri na khaise koile ami khan ke etu bishi dangor kotha ase. Etia moi koa nisna, poisa bisna karne poisa bijai kena ghumai le bi, aro kha karne mangso ekla khai le bi, Isor najanise koile toh etu toh apni la life, moi la life eku faida nai. Etu karne chokra chokri khan aro ama baba khan ke bi koa ase, nijor la bacha biya rasta te biraise koile toh ama para pray kuribi na. Ama para pray kurise koile bacha khan toh mon toh change hoi jai de. Aro nijor la mota biya hoise koile, nijor la maiki para pray kuribi toh bhal hoi jai de. Nijor la maiki biya hoise koile na, nijor la bacha aro baba para milai kena pray kuribi de, ena hoise koile bhal hoi jai. Etu toh ki karne koile, baba biya hoise koile ama para bi pray nokuribo, bacha para bi pray nokuribo, ena hoise koile bishi biya hoi jabo. Etu karne ama baba ke bi koa ase, bacha khan ekla ke koa nohoi. Nijor ghor manu khan mon dukh te problem olai thake koile, etu manu la kapra ke dhuri na hoile bi, tai la matha ke dhuri na hoile bi pray kuribi toh, ena hoise koile na, Isor para bishi blessing kuri de, Isor para bishi miracle kuri de, bishi kam kure. Etu karne ajikali la family khan ke ghor ghor te bishi problem olai thake, jhagra olai thake, dawai kha khan, kani kha khan, chokra khan karne ma baba bishi problem olai thake. Etu na ama baba care nokura para ena hua ase. Ama baba para Isor jana ghor te toh ena bishi nolabo. Isor najana para ena hua ase. Etu karne ama baba para he olop care kuri na Isor janise koile bacha khan bi Isor jani na hobo koi na apni khan ke etu koi di ase. Yate koi ase, chat lan chingne kawang lana hon hai khem phai ling. Imane kata yakke yawe ling. Ami khan poila, ami khan bona toh mati para ami khan bonai kena dise, Isor para na. Ami khan toh kineka berai ase koile toh etu tai para blessing kuri na mati para ami khan ke bonai kena dia la, tai la sas phuki kena ami khan ke dia la ami ase. Murise koile ki karne mati hoi ase? Mati para bona karne mati hobole ase. Etu karne tai ke, tai para banai dia ke ami khan thanks kobo lage, tai ke khushi pabo lage, tai ke toh khushi napai kena, tai ke toh nam ucha nakuri na nathakibo lage. Ami khan sob manu para tai ke nam ucha kuri na thakibole koi di ase. Yongwan pa de ni non do, Yongwan pa min yong do na koi ase. Isor laga nam ucha kuribi, aro tai la nam bishi dangor kuribi na koi ase. Numan Yongwan pa, Sausan Palan na koi ase. Ami khan Isor la kam kura manu khan koi ase. Isor la kam kuribole tu moi aro tui na select kuri na nai. Isor la kam tu kunba kuribole ase, kuribole ase. Christian manu khan ba kam, Isor la kam kuribole tu ami khan la kam ase, etu karne. Yongwan pa, Yongwan pa de ni non do, Yongwan pa min yong do. Numan Yongwan pa, Sausan Palan ena koi ase. Isor ke dhanyabad dibo, Isor la nam ucha kuribo, aro Isor la kam kura manu khan koi ase. Ami khan sob pra tai ke nam ucha kurise koile, tai ke dhanyabad dise koile, tai pra ami khan ke, ami khan ki bhabi ase etu dibole ase. Apni gari ekta lobole mon thakile bi Isor najanile toh kina lobo? Loile bi eku faida nahobo toh. Biya hoi jabo, accident te moribo, ki ki hobo. Isor ke poila bisaribi. Apni education starting kurise koile, school te naja ke dibi, Isor ke kobi. Aro apni kiba business ekta kuri ase koile bi Isor ke kobi. Poila Isor ke kobi. Isor hi ami khan la age te Isor lobi. Ena loa piche te ama baba ke second Isor karne manibi. Aro second ama baba mana piche te third te dada, buni, didi, kokai, sati khan ke izzat kuribi. Etu sika piche te toh sob ami khan ke successful hoi jabo. Yongwan pa de ni non do hang ching ne iya mainang. I min de ni lo bu hem lok do. Hang ching ne iya ya yang sepsi, ya yang sepsi na, na koi ase. Tai Isor ke nam ucha kuribi, aro ki karne koile tai bishi bhal ase, aro tai la nam toh bishi ucha kuribi, aro tai la nam de, tai la nam loi kena gana kuribi. Tai la nam de gana kurise koile bishi khushi, bishi blessing ekta pabo, ena koi ase. Ajikali la youth khan ke koi ase, Konyak kotha para kobo thaka ase, hoile bi Konyak manu khan ekla para video te sabole nohoi, sob manu para sabole ase. Etu karne Nagamese te para moi ena koi dia ase, bishi bhal para translate kuribo para nai, hoile bi yate ami khan koi dia time te olop mistake bi hoi thakibo, hoile bi olop understanding kuri na ami khan ena sai lobi. Age la video te end kuribo para nai, bhal para kotha kuribo para nai, moi ena achanak te para kiba hoi jaise, etu karne bhal para kiba kuribo para nai. Etia ami khan ke moi bhal para koi dia ase. Hodai 31 days thake, nohole 30 days thake, ek mohina te. 30 days te para 1 days toh Isor karne dibi. 31 days thaka para 1 day toh Isor karne pray kurina bi thakibi. Pray fasting loise koile na, eku apni la loss nohobo. Aji moi example te para koi ase, moi la sathi khan, moikhan noi jun manu thaka toh tahan aat jun kam kuri ase. Moi ekla kam te ja nai. Moi eku loss kura nai. Moi mon te eku kanjus kura nai, khechra kura nai. Ek din Isor karne dia karne moi eku khechra kura nai. Moi bishi din para bhabna kuri ase. Date 1 te prayer meeting or prayer fasting lobo bhabna kurise, hoile para nai. 13, 14 te pray kuribo bhabna kurise, hoile time hi para nai. Etu karne aji toh ji hoile bi moi Isor karne din phelabo koina moi jua kali moi la owner khan ke leave mangise. Acha, thik ase koina tahan bi khushi para moi ke leave dise, etu karne moi bishi khushi paise. Tahan ke bi moi bishi thanks kuri ase. Ami khan kuntu jaga te kam kurile bi, sobse chutu manu karne ami khan thakibo lage. Sobse dangor karne ami khan thakise koile toh ketia bi nohobo. Aro ama baba ke mon khushi kile na ane koile, chukra hobi, chukri hobi, kam kuri ase, poisa paise koile, 10 tithes nide. Poisa pa ready te khub nisa hobo, thik para khabo, etu la planning bhabna bishi thake. Ena nokuribi. First te poisa paise koile, hath te poisa lobi, pray kuribi. Apni para din bhal dia karne ena poisa paise, thank you. Yate para apni la 10 tithes tu etu ase koina alag rakhi kena 10 tithes tu dibi. Ena kurise koile next day apni bhabna nokura la apni ke blessing kuribo. Etu hosa ase na misa ase, apni khan ekbar bhabna kuribi. Misa thakise koile moi ke maaf kuri dibi. Aro yate ekta ena koa la kotha, khata para apni khan ke moi aro ekta kotha koina end kuri dibo. Aoyan e, i te ni no nang, i min wongpong lan i ye fa nang. Aoyan e, i te ni no nang, iman wongpong lan i ye fa nang. I ye iman na engwan bu chai nang. Hayang e, i iman yan nang. Etu koi ase. Kun manu para tai ke nam ucha kuribo, tai ke pray kuribo, tai ke janibo, etu manu ke ki lagi ase, Isor jana manu, Isor ke pray kura manu ki lagi ase, tai para ini dibo koi ase. Aro etu manu para tai ke mata la awaz toh Isor para huni ase, ena koi ase. Aro etu manu para tai ke Isor para jinda rakhibo koi ase. Ami khan hobo lage etu ke. Apni para mata karne hobo lage, aro moi para mata karne hobo lage Isor ke. Aro Isor ke apni matise, mati kena moi apni para moi para mangise koile, pray kuri na mangise koile tai nai nakobo de. Hosa koi ase yate para. Aro pani bithor te hobi, aro jungle te hobi, ghor bithor te hobi, kote hoile bi, Isor para koa toh, dukh manu para tai ke Isor koina mata toh huni koi ase. Ami khan Isor la kam kuribole toh sobse chutu wala hobo lage. Sobse dangor hobo koile toh ketia bi moikhan toh age te jabo naparibo. Sathi khan, apni khan ke moi bhal para koa time te, etu toh hosa ase koina mon te kun manu para bikhai na lobo, etu karne Isor para blessing kuribo. Last ekta moi yate para apni khan ke koina khotom kuri dibo. Au yane ite kenang, moi lan yongwan pawe, yane angnang, ena koi ase. Kun manu para Isor ke bhal pabo, etu manu ke yongwan ba na, Isor para jinda rakhe koi ase. Hapoi ameang lan, ameang lana iye meang e winlak. Kun manu Isor najanibo, etu manu toh tai para biya koina phelai dibo, ena koi ase. Tai para etu koa la kotha toh, biya manu toh ami khan dustbin phelai nohoi, dustbin phela jaga te phelai dibo koi ase. Bible te koa toh, kun bhal manu ase, tai para right side te para loi kena jabo. Aro kun manu biya manu ase, etu toh mak win ching ki e win e anglak. Dustbin phela jaga nisna phelai na rakhibo, ena koi ase. Etu phela jaga te apni ne phelabo lage, aro moi ne phelabo lage. Apni khan aro moikhan mon te bhabna kuribo lage. Youth chokra chokri khan ke koi ase. Church te jai kena, Isor kotha huni kena, bahar te ulai kena, kotha nuhuna nisna, etia kiba hobo, ulta pulta hobo, etu biya jinis toh bishi biya ase, etu khan nakuribo lage. Aru rati te para tak 5 minute, 10 minutes Bible te sabi. Phone te bi Bible ase. Khali game khili kena phone te kotha kuri na etu para eku nohoi. Ajikali la chokra chokri khan ke koi ase, phone te para kotha kurise koile bi Isor pasand napaile, ghor manu pasand napaile, eku faida nai. Phone te line te rakhi na gumai thakile bi eku faida nai. Hoile bi poila Isor ke kobi, Isor ke life mangibi, Isor ke